pensée de haut. Assis sur le versant des coteaux modérés, d'où l'œil domine l'Oise et s'étend sur les prés. Avant le soir, après la chaleur trop brûlante, cette heure d'été déjà plus tiède et lente, où doux chants, mais déjà moins nombreux, les oiseaux. En bas, voyant glisser si paisibles les eaux, et la plaine brillante avec des places d'ombre, et les seuls peupliers coupant de rideaux sombres, l'intervalle riant, les marais embellis, qui vont vers Gouvieux finir au bois d'Ulysse, et plus loin, par-delà prairies et moissons mûres, et tout ce gué damier de glèbe et de verdure, le sommet éclairé qui borne le regard, et qu'après 2000 ans on dit quand de César. Comme si ce grand nom que toute foule adore, jusqu'au vallon de paix devait régner encore. M'asseyant là, moi-même à l'âge où mon soleil, où mon été décline, à la saison pareille, à l'âge où l'on sédit dans la fête où l'on passe, la moitié, sans mentir, est plus jeune et nous chasse. Rêvant donc, j'interroge, au tournant des hameaux, la vie humaine entière et son vide et ses maux. Si peu de bons recours où, lassé, l'on s'appuie, où la jeune chaleur trop tôt évanouie, on puise le désir et la force d'aller, de croire au bien encore, de savoir s'immoler pour quelqu'un hors de soi, pour quelque chose de belle. Au champ, avoir le sol nourricier et fidèle, et cet ensemble uni d'accords réjouissants. Comment désespérer? Mais pourtant, je le sens, le mal, l'ambition, la ruse et le mensonge, faux honneur, vertu fausse, et que souvent prolonge l'histoire ambitieuse autant que le César, grands et petits calculs coupés de main hasard. Voilà ce qui gouverne la ville et le monde. Où donc sauver du bien l'arche sainte sur l'onde? Où sauver la semence? En quel coin se ranger? Et quel sens à la vie en ce triste danger? Surtout le premier feu passé de la jeunesse, son foyer dissipé de rêves et de promesses. Après l'expérience et le mal bien connu, que faire? Où reporter son effort soutenu? Durant cette partie aride et monotone, qui, bien avant l'hiver, dès le premier automne, commence dans la vie. Et quand par pauvreté, malheur, faute, je sais plus d'un sort arrêté, tout espoir de choisir la chaste jeune fille et de recommencer sa seconde famille, dont il sera le chef, à l'homme est refusé. Où se prendre, où guérir un cœur trop vétusé? En cette heure de calme, en ce lieu d'innocence, dans ce fond de lointain et de prochain silence, la réponse est distincte, et je l'entends venir du ciel et de moi-même, et tout s'y réunir. Ah ouais, ce qui pour l'homme est le point véritable, la source salutaire avec le rocher stable, ce qui peut l'empêcher ou bien de s'engourdir aux pesanteurs du corps, ou bien de s'enhardir. S'il est grand et puissant, à l'orgueilleuse idée qu'il pose ensuite au monde en idole fardée, et dans laquelle il veut à tout jamais se voir, ce qu'il faut, c'est à l'âme un malheur, un devoir, un malheur, et jamais il ne tarde à s'en faire. Un malheur bien reçu, quelque douleur sévère, qui tire du sommeil et du dessèchement, nous arrache aux appâts frivoles du moment, aux envieux retours, aux aigreurs ressenties, qui mettent bas d'un seul coup dans de folles orties, dont avant peu s'étouffe un chant dans sa longueur, et rouvre un bon sillon avec peine et sueur. Un devoir accepté, dont l'action n'appelle ni l'applaudissement ni le bruit après elle, qui ne soit que constance et sacrifice obscur, sacrifice du goût le plus cher, le plus pur, tel que l'honneur mondain jamais ne le réclame, mais voulu, mais réglé dans le monde de l'âme. Et c'est ainsi qu'il faut, au ciel avant le soir, à son cœur demander un malheur, un devoir. Marèse avait atteint à très peu près cet âge, où le flot qui poussait s'arrête et se partage. Jusqu'à 33 ans, il avait persisté,
avec zèle et succès au sentier adopté. Sentier sombre et mortel aux chimères légères. Il tenait, comme on dit, un cabinet d'affaires. Des finances ou de droit, il débrouillait les cas, et son conseil prudent disait les résultats. Mais Marès cachait sous ce zèle authentique un esprit libre et grand, peut-être poétique, politique aussi, mais capable à son jour d'arriver s'il voulait et de luire alentour. À sa tâche, où le don inoccupé se gâte, trop longtemps engagé, tout bas il avait hâte de clore et de sortir, et de recommencer une vie autre et vraie, appliquée à penser. Le rien n'allait gêner son être en renaissance. Son cabinet vendu lui procurait aisance. Sa sœur avait famille en un lointain pays, et son père et sa mère étaient morts obéis, car l'abri paternel qui protège et domine, s'abattant, on est maître, hélas, sur sa colline. Dans ce frais pavillon volé entrouvert, où la lune en glissant dans la lampe se perd, devant ce spasimo comme une autre lumière, dont la paroi du fond s'éclaire tout entière, près des rayons de cèdre où brillent à leur rang, les poètes d'hier aisément inspirants. Ancien, que moins on suit, plus il convient d'entendre, que fait Marès? Il veille et se dit d'entreprendre. Depuis un an passé qu'il marche vers son vœu, le joug est jeté loin. Il s'en ressouvient peu, que pour mieux posséder sa pensée infinie. Cet esprit qu'aussi bien on saluerait génie, retardé jusque-là, mais toujours exercé, arrive aux questions plus fermes et plus pressées. Poète et sage, il rêve alliance nouvelle, Lamartine l'émeut, Montesquieu le rappelle. Il veut être lui-même, et que nul n'ait porté plus d'élévation dans la réalité. Solennel est ce soir, car son âme qui gronde, sans voltiger plus près, et sa forme et son monde. Marès est sur la pente, il va gravir là-haut, où tant de glorieux montent comme à l'assaut, disant humanité pour leur cri de victoire, nommés les bienfaiteurs, commençant par le croire, et qui, fort de trop faire et de régénérer, finissent par soi-même et soi seul s'adorer. Mais on frappe, une femme entre et se précipite. Oh mon frère, oh ma sœur, explosion subite, joie et pleurs, question, les deux mains que l'on prend, et tout un long récit qui va comme un torrent. Un mari mort, des Noirs en révolte, la ville, livrée au feu 3 jours par un chef imbécile, la fuite avec sa fille au port voisin, si bien qu'elle n'a plus qu'un frère au monde pour soutien. Marès entend. D'un geste, il répond et console. Il baise au front l'enfant, beauté déjà créole, et comme à ses discours on oubliera la nuit, jusqu'au lit du repos lui-même les conduit. Le voilà seul. Allons, ose, naissant génie, il faut à ton baptême annoncer l'agonie. 10 ans s'étaient passés à comprimer l'essor, à mériter ton joug. Donc, recommence encore. Devant ces vers du maître harmonieux et sage, devant ce Raphaël et sa sublime page, au plus mourant soupir du chant du rossignol, au plus fuyant rayon où s'égarait ton vol, dis-toi bien, tout ce beau n'est que faste et scandale, si j'hésite et si l'ombre à l'action s'égale. Marès, un seul instant, n'avait pas hésité. Il se dit seulement, dans sa force excitée, que peut-être il saurait, son œuvre commencée, nourrir enfants et sœurs du lait de sa pensée. Il hésite, il espère en ce sens, et bientôt, l'anise éteignant la nuit, son œil plus lasse se clôt. Au matin, un réveil l'attendait qu'il achève. Une ancienne cliente à lui, Madame Estève, avait, par son conseil, confié le plus clair d'une honnête fortune à quelques premiers clercs, établis depuis peu, jusqu'alors sans reproche. Mais le voilà qui part, main portefeuille en poche. La pauvre dame est là, hors d'elle, recontent. Marès y perd aussi, peu de choses pourtant, mais il se croit lié d'équité rigoureuse à celle qu'un conseil a faite malheureuse.
Courage, il rendra tout. Il soutiendra sa sœur. Il mariera sa nièce. Et sans plus de longueur, il court chez un ami, tout juste un commis manque. Commis le lendemain, il entre en cette banque. Mais là, emprisonné dans les ailes d'un bureau, sans verdure à ses yeux que le vert du rideau, il vit, il y blanchit, régulier, sans murmure, heureux encore le soir d'une simple lecture, à côté de sa sœur. Un poète souvent, qu'un retour étouffé lui rend trop émouvant, et sa voix s'interrompt. Lecture plus sacrée, à l'âme délicate et tout le jour sevré. Il a gagné pourtant en bonheur, jusque-là, plus d'un mystère étrange, et que Dieu nous voilà, avait mis au défi son âme partagée. La vérité nous fuit par l'orgueil outragé. Mais alors, au mépris d'un sacrifice cher, sans plus qu'il y pensât en Prométhée amer, de vertu en vertu, chaque jour, goutte à goutte, la croyance, en filtrant, emporta tout son doute. La persuasion distilla sa saveur, et la pudique foi lui souffla la ferveur. Doudain, exemple aussi, n'est pas, comme Marèse, de ceux qui sentiraient leur âme mieux à l'aise, à briller au soleil et mouvoir les humains, qu'à compter pas à pas les chardons des chemins. Il chemine et se croit tout en plein dans sa trace. Très doux entre les doux les humbles de race, il n'a garde de plus, ne prévaut sur pas un. Celui seul qui se baisse a connu son parfum. La racine en tient plus, et la fleur dissimule. Son prix, son nom nommé lui serait un scrupule. Enfin, simple écolier, se dérobant au choix, avant qu'il eût son rang, il se passait des mois. Il n'en tâchait pas moins, sans languir ni se plaindre, mais comme au fond craignant de paraître et d'atteindre. Jeune homme, étroitement casé, non rétréci, cœur chaste à l'amitié, n'est-il donc pas aussi quelque passion tendre, humble et, je le soupçonne, muette, et que jamais il n'ouvrit à personne, mais pour qui sa rougeur parle encore aujourd'hui, si l'objet par hasard est touché devant lui. Avant tout, il avait sa mère bien-aimée, infirme plus que vieille, assez accoutumée à l'aisance, aux douceurs, et dont le mal réel demandait pour l'esprit éveil continuel. Il la soigna longtemps, et lui, l'épargne même, pour adoucir les soirs de la saison suprême, n'eut crainte d'emprunter des sommes par deux fois. S'obérant toujours, mais ce fut là, je crois, c'est qui, sa mère morte, a soutenu son zèle, et prolongé pour lui le but qui venait d'elle. Car à cet âge, avec ses natures, l'effort souvent manque. Au-dedans s'amollit le ressort. Le vrai motif cessant, on s'en crée un bizarre, et la source s'enlit dans les cailloux s'égare. Soudain, comme un caillou séduit, s'en est sauvé. Le soin pied de mine, et tout est relevé. En plein faubourg, là-haut, au coin de la mansarde, en deux chambres au nord, que l'étoile regarde, à 5 heures entrant, où, l'été, matinal, un grand terrain en face et le triste canal, car presque chaque jour à l'on cimetière, il s'est logé plus près. Voyez, sa vie entière, son culte est devant vous. Un unique fauteuil, où 10 ans s'est assis l'objet saint de son deuil, un portrait au-dessus, puis quelques porcelaines, où la morte buvait, qu'une fois la semaine, il essuie en tremblant. Des heures en velours, où la morte priait, dont il use toujours. De maigres pots de fleurs, aussi la vieille chatte, piété sans dédain, la seule délicate. Comme écho de sa vie, il se dit à mi-voix, quelque air des jours anciens qui voudrait le hautbois. Quelque sentimentale et bonne mélodie, paroles de Sedaine, autrefois applaudies des mères, qui chantaient la sienne au clavecin. Comme Jean-Jacques aussi, quand il sait le devin, il copie et par là dégrave un peu sa dette, chaque heure d'un denier. Son équité discrète a taxé ce travail de ses soirs, mais si bas que s'il fallait t'offrir, on ne l'oserait pas. Au-delà, sa pudeur est sourde à rien entendre, et quand l'ingrat travaille à quelques pages tendres,
Agréable, on dirait qu'en recevant son dû, il se croit trop payé du charme inattendu. Hier, ses chefs le marquaient pour avancer en place. Ils se font moins capables, pressés qu'on l'efface. Oh, vous qui vous portez, entre tous, gens de cœur, qui l'êtes, non pas seul, et qui, d'un air vainqueur, écraseriez d'Oulin et cette élite obscure, leur demandant l'audace et les piquants d'injures. Ne les méprisez pas, ces frères de vertu, qui vous laissent la reine et le lot combattu. Si dans l'ombre et la paix leur cœur timide habite, si le sillon pour eux est celui qu'on évite, que guerres et périls s'en viennent les saisir. Et ils ont chef Catina, le héros sans désir. Et cette âme modique, à plaisir enfoui, ce fugitif qui craint tout éclair dans sa vie, qu'à l'un des jours d'essor, de soleil rayonnant, comme on en a chacun, il rencontre au tournant du prochain boulevard quelque ami de collège, qui depuis a pris gloire et que le bruit assiège. Sympathique et talent resté sincère et bon, ah, les voilà bien vite aux nuances du ton. L'artiste est entendu tout bas du solitaire, quel facile unisson aux cordes de mystère, que d'échanges subtils au passage compris. Et cette âme qui va diminuant son prix, comme elle est celle encore que devrait le génie, vouloir pour juge en pleurs, pour cliente bénie. Mais ce n'est pas aux doux et chastes seulement, aux intègres de cœur, que contre un flot dormant, un malheur vient rouvrir les voiles desserrés et remorquer la barque au-delà des marées. Un seul devoir tombant dans un malheur sans fond, jette à l'âme en désastre un câble qui répond. Fait digue à son endroit aux vagues les plus hautes, arrête sur un point les ruines des fautes, et nous peut rattacher, en ces ans décisifs, demi-déracinés aux rameaux encore vifs. Ramon de Santa Cruz, un homme de courage et d'ardeur, avait, jeune, épuisé maint otage, les flots des passions et ceux de l'océan, commandant un vaisseau sous le dernier roi Jean, en Portugal, ensuite aux guérillas d'Espagne, le Brésil et les mers et la rude montagne l'avaient vu tour à tour héroïque d'efforts. Mais l'âme forte avait plus d'un vice du fort. Pour l'avoir trop aidé, proscrit du roi son maître, à Bordeaux, marié, des torts communs peut-être, ses âpretés surtout ici fougues de sang, éloignèrent sa femme après un seul enfant. À Paris, de projet en projet, et pour vivre, ayant changé son nom, il entreprit un livre. Quelque atlas brésilien, espagnol et naval. Alors je le connus, mais l'affaire allant mal, il courut de ces mots qu'à la légère on sème, et j'en avais conçu prévention moi-même. Pourtant quelqu'un m'apprit ses abîmes secrets, et l'ayant dû chez lui trouver le jour d'après, oh, je fus bien touché. Tout d'abord à sa porte, affiches, prospectus, avis de toutes sortes, engagement poli d'entrée et de tournée. Comme c'était au soir, il me fallut sonner. Une dame fort vieille, de démarche grande et lente, ouvrit et dit, sur ma simple demande, son fils absent. C'était la mère de Ramon. Mais quand j'eus expliqué mon objet et mon nom, « Attendez, seulement il repose, car il sort tout le jour, mais à moins d'une cause, j'évite d'avertir. » Elle entra. Je suivis, déjà touché du ton dont elle a dit mon fils. Pendant qu'elle annonçait au-dedans ma venue, je parcourais de l'œil cette antichambre nue, et la pièce du fond, et son grillage en bois, mis en hâte, et rien d'autre, et le gris des murs froids. Au salon vaste et haut qu'un peu de luxe éclaire, l'ombre est humide encore, au mois caniculaire. La dame s'en plaignit doucement. J'en souffris, songeant quel soleil ébure leurs emmûris. Mais rien ne m'émut tant que lorsqu'une parole, soulevant quelques points d'étiquette espagnole, d'étiquette de cour, Ramon respectueux, se tourna vers sa mère, interrogeant des yeux. Oh, dans ce seul regard, muette déférence, que d'éveil à la fois, quel appel de souffrance à celle qui savait ce pur détail royal pour l'avoir pratiqué dans un escurial.
et du trouble soudain où mon âme en fut mise, sans aller saluer la vieille dame assise. Tout causant au hasard, du salon je sortis, et je m'en ressouvins, et je m'en repentis, craignant de n'avoir pas assez marqué dommage, car tout au malheur est signe et témoignage. Et depuis lors, souvent, je me suis figuré quels étaient ces longs soirs entre l'homme ulcéré, de Rio, des biscailles et des bandes armées, et des fureurs de cœur encore mal enfermés, proscrit qui veut son ciel, père qui veut son fils. Entre elle et lui, navrés ensemble lui radoucis, si toujours, malgré l'amertume et l'entrave, il maintint sur ce point cette piété grave, qu'ils aient été bénis, que son roc sans fléchir ait pu fondre au-dedans, et son front s'assagir. Qu'il ait revu l'enfant que de lui l'on sépare, et Lisbonne, meilleure au moins que sa Navarre, un but auprès de soi, hors de soi, pour quelqu'un, un seul devoir constant. Hélas, moins que Douda, que Ramon et Marèze, où Bigny, le poète, l'a compris, et son cœur aujourd'hui le regrette. Poète, car il est par le vœu du loisir, par l'infini du rêve et l'obstiné désir. En son fertile Maine, au large flot de Loire, bocagère et facile il se montrait la gloire, se disant qu'aux chansons l'aurait sur ses pas, comme Annette des champs dont l'amour ne ment pas. Tandis qu'après René planait l'astre d'Elvire, Jean-Jacques et Bernardin composaient son délire. Et tardif, ignorant ce monde au rang pressé, il s'égarait sans fin au lieu déjà laissé. Vainement les parents voulaient l'état solide. Pour lui, c'était assez si, les milles pour guide, le havre sac au dos, léger, pour de longs mois, il partait vers les monts et les lacs et les bois. Pèlerin défilant ses grains de fantaisie, fantassin valeureux de libre poésie. Au rocher, au vallon, combien il en semait. Aux buissons, à midi, sous lesquels il dormait, combien alors surtout en sur les nuages. Infidèle témoin, si l'on a d'autres gages. Car prenant le plus beau du projet exhalé, ils ne reviennent plus, et tout s'en est allé. La fable des enfants parle encore au poète. Rêveur, rêveur, semez au chemin que vous faites, autre chose en passant que ces miettes de pain. Les oiseaux après vous mangeraient le chemin. Du moins, si visitant, comme il fit, ces contrées, grandes, et du génie une fois éclairé, Meillerie éclairant, non solennel et doux, bosquet qu'un enchanteur fit marcher devant nous. S'il gravit tour à tour à la cime éternelle, redescendit au lac, demanda la brunelle, à l'île de Saint-Pierre, et d'un cœur palpitant, aux charmettes cueillit la pervenche en montant, s'il revit l'œil en pleurs ce qu'avait vu le maître, que ne l'a-t-il donné quelquefois à connaître, d'un vers rajeunissant, qui charme avec détour, et laisse aussi sa trace au lieu de son amour. Plus qu'à moins du pur don unique, incomparable, l'effort seul initie à la forme durable. Secret du bien parler que d'un Virgile apprend, même denté, et qui fuit tout vaporeux errant. Aubigné, sans dédain, effleura le mystère, et ne l'atteignit pas. Que d'essais il dut faire, au hasard amassé, et les ans s'y coulaient. Les plaintes des parents, plus hautes, s'y mêlaient. Les dégoûts, les fiertés, une âme déjà lasse, l'éloignait chaque jour des sentiers où l'on passe. Il n'en suivit jamais. S'il tente quelque abord, tout lui devient refus, et son rêve est plus fort. Puis, plus on tarde, et plus est pénible l'entrée. La jeunesse débute, et sa rougeur agrée. Elle ose, on lui pardonne, on l'aide à revenir, mais quand la ride est faite, il faut mieux se tenir. La main se tend moins vite à la main déjà rude. Bref, d'essai en ennui, d'ennui en vaguétude, des parents rejetés qui, d'abord complaisants, bientôt durs, à la fin se sont fait méprisants. Aubigné, ce cœur noble et d'un passé sans tache, usé d'un lent malheur qu'aucun devoir n'attache, ne sait plus d'autre asile à ses cuisants affronts, à ses gènes, hélas, que quand au bûcheron des forêts d'Obermann, et les aidant lui-même, il va demander gîte, ajournant tout poème.
ou toujours amusé du poème incertain qu'il y vit une fois flotter à son matin. Jean-Jacques, il se dit la gloire commencée, tard, rappel infidèle, âme à jamais lassée. Où donc j'ai là trahi le malheur, oh, pardon, mamie, vous qui n'avez rien que d'honnête et bon, et de grands motifs au but qui vous oppresse, aux fantômes il est temps, cessez toute caresse. Rejoignez, s'il se peut, à des efforts moins hauts, quelques prochains devoirs qui tirent fruit des mots, et d'où l'amour de tous redescende et vous gagne, afin que revenant au soir par la campagne, sans faux éclairs au front et sans leurre étranger, il vous soit doux de voir les blés qu'on va charger, et chaque moissonneur sur sa gerbe complète. Et là-haut, pour lointain à l'âme satisfaite, au sommet du coteau dont on suit le penchant, les arbres détachés dans le clair du couchant,